Jotono no lamsogo ani video bo. Tini hinkhe ani kumui kotor chini oro phai tongo, boni bwsarokno tubuwi. Kumui phainai hinwi khwnawi bwkha bo tongthokmani hai wngo. Tei kubugwi bo kiyorwi tamjani bwkha duk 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 kwlwima hai khe kubuk sai phaio. Muktwi kwlaina mang naio ang phungni simi, miya horo bo phainai hinwi san phuru simi ano bwkha tamjani aswk khe mane ani baino bo nukthok nukthok hai khe ma tongo. Tei borok bai sok pai sini ba bai thwimani 1 month wng tongkha. Khe tini khe boni bwslano doctor phunukna bagwi nai kumui phai tongo, boni bwsa chwngno bo twi phai tongo. Hinkhe kumui sok paikha hinkhe ang tabuk suda baino mungsi nukthok nukthok sinai. January de February bo aphuru tei kaisa jagao bara tongo. Aphuru bai kumui bwsa hai khainwi borok New Year o chini aro nokni no borok mai mui thai mui songwi nai ano kosto mannani kirijago hinwi phungrogo daktwi ang to bacha maya hai hinwi nai borok nogo no mai mui rok songbai aswk khe tongthok lai chalai aswk khe je last bai bai aphuru no malaimani. Aboni pore bo ano aro tabuk chwng tei kaisa jagao sewi phaikha oro phainani kok. Bwsla songni summer vacation mankhe no phainai hinwi ano samani, ano rignai rok ma phainai hinwi. Amo se bo phainani summer vacation manani 10-15 din swkang khe no kwrwikha. 11 May o bai. 11 May o bai o swngcharno yakarwi thango. Bwkha tamjani hai wngo. Obono first time kumui bai sara phai tongo. Ang tam sukjani tini aswk khe dukhu nangkha. Borok tabuk phone khaijak, sokpai twtwi wngkha hinwi phone khaijak hwnkhe. Borokno nuksokha ani baino se nukthok nukthok hai ma tongnai. Aswk khe ani bai maya gwnang bo. Aphuru jodi last hinwi saima hwnkhe bwkha khulogwi de kaham khe bo bai ang bo tongkhamu. Tamsukba ani bwkha kwlwikha. Tabuk borok sokpaikha ang bongno mangsi nukthok nukthok hai khe ma tongsinai. Bai borok phaiphuruni vlog khaina rwkmani tongo. January month o borok phaio, norok a jorani video clip no bo kisa nai naidi, eko ang rwi rwano. Ukil ya wakil, ini sungsamani. Am tukumui. Chakumra. A tukha. A romwi phaio. Nwng de rom? Ang bo teisa romwi sile. Kwchang liya da? Kwchango kwchale. A tikhlai grana. Kumui aswk kwchangma se phung aisiri siri koita o jona ongkhorwi romwi tei haikha. Phataro rokhe phaikha. Mai chalai grana oro satung tung luluk. Naidi. Kumui. Yang hadi kumui. Kumui. Yang hadi. Iko, park o thanglai phaikha borok khe tabuk. Chosma mai chatutwi da. Mostan, bura mostan. Iko, naidi, yang hande. Obo hinkhe kumui kotor, obo driver, obo bini bwsajwk, obo api, obo khe bwsla okra, obo khe abai kotor, obo khe aswk di. Mai chabaiwi abai kuai swnamwi tongo. Obo wngkha api. Thangna bagwi si borok khe. Yang khe kumui, oi! Kaki song aro swkang kisa blangnai kaka. Aswk de mansi? Twi dajak si kwlaiya kho. Hingke nwng kaki song naro phaikhe habya tongmaya no. Bwkrajwk naro habai ma thangnai bo. Bwkrajwk hwnkhe ba. Nen kaki tabuk nono. Bai to tongkhe mina bai malainai. Kaki tabuk nono nuksokhe bahai khe mwnwinai sagadi. Tata guys. Bo ang phai phuru. Tata rwdi, api tata rwdi. Thangbai sini kumui songkhe ta thangbai kha. Kumui songkhe sakang sogwi kha. Suba. Thangbai sinai bro. Ei, kathang bai kha. Re. Iko borok sok paikha, ang nokno phunugan. Paikha sajwk. Nini babu khe? Ba phai tong. Ha? Ba phai tongo. Bro. Tini tera sungna phai de. Bujiya, bujiya. Tini tera sungna phaiya. Ka sok paikha. Abo hinkhe kumuini baini bwsajwk. Oh, sorry, kumuini darani bwsajwk. Andol. Chwng chwrai phuru mar kheno kwthalaio. Ha? Watwi se phai tongkha. Nang de. Kumui phai tei direct no taklai bahai hai mai songwi twi phaio. Mui nai lege na tam twi phaikha. Mui khe tok twi bai ala agi bano hostel o tongphuru charma hai kheno twi phaibo kaisa kwcham khe. Khe ang bo songwi tongjak. Man loge no ri khogwi na kha bo kolomjagwi. Bo bo. Ako nang thanga thani. Nong busuk tor kha naigan. Ang thanga de nin babuni busuk lokha. Kumui do basa laila busuk lokha naigana. Tei kisa hinkhe ongsenai. Eko naidi. Wow, nin se lok, los lokha iko naidi. Asi lok ya hin sao. Nin se lokha. Bang, bang kha. Tam kha bo. Ang bai malai tini bahai ang kha saga de. Tongthok kha. Busuk kwbang tongthok kha. Betlano tongthok kha. Betlano. Tongthok kha. Tini nini ama tongkhale sok pai kha mane ana. Oi. Current bai su. Current kori khe yathek bai khlai mano. Abo white color, abo yellow, okay, abo pink, abo yellow, abo yellow. Tei amo naithokjak kha. Abo maliya ta color. Abo naithokjak kha. Mano. Dosa de abo. Pink. Abo ya u abo se pink ni ganani. Abo. Abo ya. U ayango ayango yellow ni ganani. Abo. Abo ni ganani bwskang ni. Abo. Bwskang ni. Ama. Eko. Iba ko iba iba. Amo bo light green. Naidi bo, chwng ayang kok salai tong sani se, bo somoi jani hai khe raui, chwng bono nas naijak ya. Nini omo tamo cutting wngkha? Blouse da? Yang ni, yang ni le kuskuri hinkhe ri. Ai khe khai, obo khaina khna ta nwng bahai khe saimano bo. Hai rok khe doloi raui nyanani. Ni kon hande. Hai rok khe khai tong tiro bo. Chwng bono nas naijak ya. Bono tabuk phwrwngnai obo. Bo sok tong phu. Mai chabai painai, bono machine rom rwsinai. Bo kenchi bai rakha se nwng? Ayo, hai rok wng tongo bo kwbangma borok. Nwng tamo rok se swnam kha mo? Khum rok swnam mani se. Mai chalai nai nasuk. Mai chalai bai twi song tong. Bo borok kwman thaichuk no no. Chai ni mani kothoma. Nokho. Chekha bini akhai. Oran photo nahani ses. Abo thaichuk nang thala chari. Nini babu no bwrwi khan. Nini abai no rwjak. Tata, tei malai phinai. Yang nahar gana naithok. Bo phai phuru khe night suit kanwi phaio. Tao khe dress change khaina kha. Tata. Abo chao ta comfortable wng tong. Pongkos sutunya thangjak. Mai mui rok twi charok ui kwlang thangkha. Borok hwnkhe pressure cooker. Jasima twlang si. Tamo bo kakjak kha. Twinkle. Ang driving license no thanai sombaro. Thanai sombaro ba ang office thangya. Thangbai kha. Uff. Khairok soso hai wng jakha. Kwlangni thangbai kha.